Avelin hiche YouTube channel hin nabonchauvin kahin lem uvin ahi. Pathen lungsetna kidang tah ichan a jal uva, tukum kum 2022 nikho chaina pen, December kum a dinga lha kichaina pen, chuteng le nikho chaina pen, tarik 31 December muthei a i um jal uvin, hatchungnung Pakai Pathen i thangvah uvin ahi. Amasapen a kahin seinom chu ahile, kum lhung keiya hinkho Pathen in navenbit peh a, dama nikho chaina pen namu thei jal in, na Pakai na Pathen chu thangvah in, Pakai Pathen thangvah u hite ti hi kahin seinom e. Chule tuni nikho a, kum ache le banga, nikho chaina nikho a i um uva hi, nikho le kum le lha chemang banga i chemang sah uva, i thisan diu thil thum kahin seinom in ahi. Hia chu tunia i houlimna diu chu thisan ding thil thum ti ahi. Hinkho lam i jotna a hi machal jing ding i gona, ahilouva ahile khantou jing ding i gona, ahile thisan ding thil ho hi thisan angai nei. Hichun hiche tukum, kum 2022 ache le banga i hinkho uva i thisan diu thil thum chu kahin seinom e. Amasapen tah a chonset hi i thisan diu angai nei. Na chonsetna chu Jesu Christa thingpel toh na khetbeh tha angai nei. Cross chunga na khetbeh tha angai nei. Chonsetna hing jing puma hinkho thah kimang thei lou. Chutile kipah tah a hinkho kimang thei lou ahi. Chonsetna hinkho na man jing a ahile na hinkho chu Pathen lungdei a na man thei lou ding ahi. Hiche jeh a chu chonsetna kiti hi thisan teitei ngai ahi ti hi i seidoh nom u ahi. Tengle anina a kaseinom chu ahile, i hinkho a thil dihlou ho chu i thisan angai nei. Lunggel dihlou, lunggel thenglou, ahilouva ahile chondan thenglou, ahilouva ahile neh le chah thenglou, thilbol dan dihlou ho, natoh dihlou ho, thil phalou ho chu i thisan u angai nei. Chutengle i thil chin dan dihlou, ahilouva ahile i johsah dihlou, habit dihlou ho chu i thisan angai nei. Phatechan ngaitun lang tukum, kum 2022 a na hinkho manna a Pathen deilou lam bang, ahiloule nangma dinga jong na hinkho suse thei itobang thil dihlou na hinkho a um am? Hiche ho chu na thisan angai nei. Akho ahile natoh thilbol jong ahithei e. Ahilou ahile neh le chah jong ahithei e. Ahilou le chondan dihlou jong ahithei e. Hiche ho jouse chu na thisan angai nei. Chutengle thusei dan dihlou, houlimna dihlou, midem mi seisetna ham, ahilou le kipah lou tah a hinkho manna ham, ahilou le lunggel ngaitona dihlou, mi thangthipna nei ham, ahilouva ahile mi seiset nomna nei ham. Hiche ho jouse hinkho a thil dihlou, thil thenglou, chondan thenglou, ahilou ahile natoh thilbol dihlou ho jouse chu thisan ngai ahi. Tengle athumna a chaina i seinom chu ipi ham itile, na hinkho a, na kalsonna a, na kisuhmosah thei thil chesa ho chu na haimil ngai ahi. Hiche ho chu na hinkho a na vangsetna ho jong ahithei. Ahiloule na lhasetna ho jong ahithei. Phat chesa a na vangsetna ham, ahilou ahile na losatna ham, na lhasetna ham, mi na bol engsetna ham, mi chunga na lunghanna ham, na thangtomna ham, hiche ho jouse chu na thisan angai ahi. Kum le lha ache le banga chu na lungdammona ham, na lunghanna ham, ahilouva ahile na lhasetna ho ham, na hinkho a thil dihlou, ahiloule thil phalou, thil soh ho ham, min na engbolna ham, na bolsetna ham, na joulhepna ham, ahilou na vangsetna ham, na losapna, na lungnat mama jeng, na lunghanna mama jeng thil ho, hiche ho jouse chu na thisan angai in, na haimil angai in ahi. Asopi deitah te ho, kum thah hung lhung ding kinem a na ngah chu ahung lhun masang ngei ahi. Kum lui ache le banga chonsetna hi na thisan angai in, chutengle na hinkho a thil dihlou ho na thisan angai in, chule na hinkho sumo thei, phat chesa a na vangsetna ham, ahilou na hinkho na kisuhmosah thei thil ho chu, hiche ho jouse na lhasetna ham, na lunghanna ham, na thangtomna ham, hiche ho jouse chu na thisan angai in, chuteng le kum achelep banga hiche ho jouse chu nachelepsah angai nahi. Chutile kum thah, kum 2023 hung lhung ding hi kipah tah a nakilamtopi thei, tengle nahinkho nalamjotna chu lamjang ding ahi ti hi tunia thisan ding thil thum aume ti thua houlimna ihin nei u ahin. Tuni phatna nikho chaina pen kum 2022 a ihoulimnau thisan ding thil thum ti thua houlimna ihin nei u ana ngai ho jouse, naumna mun cheh a Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.